Peb los ntawm no noj fawm na. Peb tuaj ntawm no saib mob, peb tuaj ntawm no noj fawm na, noj mov noj su na. Tsis muaj lub tais nyob na. Tsis muaj lub tais mas. Ib tsam peb li muaj. Ntau noj mov na, ntau noj mas. Ntau noj las ni. Coj koj qaab dua feeb. Cov quaj los me ntxhais nyuaj. Noj feeb na. No yog kuv poj niam na. Ib plag kuv mam faib kuv li kom kuv tais kom li kuv kam. Tuaj saib mob rau ntawm no na. Kuv tus tij laug tus tub mob peb coj tuaj rau ntawm no lawm. Hnub no tuaj saib peb tuaj coob kawg. Peb cov kwv sawv daws tuaj na. Cov no mas tsis muaj lub kawm xuaib li. Tsis muaj lub xuaib. Yeej tsis sib lus koj puas yog? Peb tab tom yuav los noj tiam sis mas lawv tseem ua tsis tau. Qhov ntxhov qhov ntsis, tau ib txhia tsuav ib txhia na. Tus no qab tshaj. Kaum txhab txog ib no xwb. Kaum txhab txog ib no xwb. Kaum txhab txog ib no xwb. Nyob tau ntau no tas.